Kardom Nili Monjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Tim Karbi Anglong Abitung Atungpen Kedam Tang ni Pai Ingkoraner Kep Arni Apar Day Room Ahavar Lokhiram Rong Par Arong Along Apran Kedam Nang Anim Sopi Karlitang Sobita Hansepi Lapen Anisha Intipi Ahet Kahumridang Tim Karbi Anglong ke Japon CM Tuliram Rong Hang Kapin Khatpon Atengpen Apar Day Room Ahavar Along Karlitang Sobita Hansepi Lapen Ajirpi Karlitang Anisha Intipi Atum Banghini Atum Apan Pang Thek The Otlang No Atum Apranar Modet Kisung ke Pho Ahem An Palesi Karlitang Sobita Hansepi Apaya Po Atum Apan Tangka Cek Sikalak Hinira Suri Phokep Lapen Peri Hei Pajirpon Lapen Karlitang Anisha Intipi Apaya Po Tumaphan Tangka Cek Sikalak Hinira Suri Phokep Lapen Peri Ladonia Tumaphan Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Inghe EMs Prodip Rongpi Kache Rongpipi MSC Sima Ronghangpi Nilip MSC Povitro Rongpi Nilip BLCC Chairman Vincent Ronghang MS Koilamati Lems Kongchunbang Mohan Singh Teron Lapen Ongdung Arisang Hotum Chetongdun Lapen Upper Day Groom Ahawar Keduk Kesunga Puthak Upper Day Groom Youth Development Committee Atum Ahinpen Karbi Anglong Autonomous Council CM Aphan Panongsi Pinpur Alo Pajirponlo Laso Pinpur Alo Along Kejongpon Alam Thekedoan Chitia Cheklu Niphai Kep Lapen Krei Siarni Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rong Hangpen Chingwai Rapet Poputa Chechak Tekanglo Labang hini sorlo atumaphan kepathivek atumaphan sodak pen pinremlo ingsaivek poputa aning pathetekang Kisung ke photet Dorsing Hansela pen soning tiatum aning ngarong pen Karbi Anglong Autonomous Council Tim Karbi Anglong abitung atumaphan choroponlo Arong arata tumhane chitonglong la penili tumben mang apet local emisi nangli tum kucing hanai tu bistorong pia ke hai la penili tumben mang apet PHEM alang li prodem pia ke hai ti la pen Baido EM Baido la pen kadu beda ke thigedi dagara to para fangsi nangli tumpan nilhin pen nangli tumpan ningaklong pen kado pang pajeri lo pasya hok lo ini CM ta kebang ji alam sitamelo chingwai chingsai lo Pupitro rong pia ke hai sitamelo haloso my meeting itum ke do hot ada high level meeting itu hot sidak lama puthak sitamelo han ponlo asona sona lam sitamelo cethan ponlo la si halasut sitamelo CM bang apor kichulai phanalangli borio lo bonta isi hini mane crucial meeting duko ajoni salang nangdu nongle dot la sinili phan deputy chairman hoy EM tumben kadu we dagrong ara datum phan chingki cethanam thapu sinili phanang koy dun lo asa hokpet lo ningdo kolam nangli to malong sitamelo lason aghotna dak dodet pen kadu we sitamelo nili tum sitamelo difudo dokok sitamelo along kaprega adim dokok sitamin induk ningreng nolo la silason thak thak si nilitum CM ke haya phan sitamelo parsu puri lo je la so puthak sitamelo immediately kadu we nilitum ta justice nangji pu alangli DGP ke hai police ke hoy phan tamelo phone lo la so puthak sitamelo non investigation anso se ke pangtang thui phan nilitum sitame RDP lo la si pini da ka rong ariso ejang atum kadu we daklong nanglitum towar ke nang ye yat kadu we tawar pen chenglok Kasi nangli tumaphan isi special team nangli tum bang pho bang sok sitamelo nangli tumhan moa hopta difu sitamelo nangli tumhan nang hangpo difu sitamelo CM pen special meeting la so ahawara puthak isami isi alam chingwai ponang nangli tumhan CM always la sinangli tum komama si ke bangima pini ala phone number dolo nili pini amadam sinongwe amadam si CM sitamelo do polote alang tal nang isak afan sitamelo phone over telephone men pachingki fan sitamelo I have to ask some question nitum ke network ke la khobor nang pipo command to ke raingma nang nitum gari bhara penchenglo kopi ma kado special dangarong anso se bang adi mason paching thur ponji afan itum ke claim da mi fan chiseng na las ilitum hadak chinglai chingsai nili ningje chot kalilo hala sorni sitamelo nang litum mangbong representative atum ta jingjelo mute anso se chunche de dia lam ke ave asi nilitum adim sitame tawar ka we adim ta dolo nanglitum mason se nilitum hadagara tum ta nitum chuhang bomlo ya la list ta chipi ke patangka acek nili CM hultan alang itu hapajirkan